Мин вакцинабын ыам ыйыгар ылбытым. Ол иннинэ элбэх дьонноох общественнай сирдэргэ сылдьарбыттан туттунар, сэрэхэдийэр этим. Билигин QR-код киирэн общественнай миэстэлэргэ сылдьарбыттан улаханнык куттаммаппын. Бэйэбин харысхаллаах курдук сананабын. Ол иһин дьоммун, эргэбин барыгытын вакциналаргытыгар ыҥырабын. Биһиги Сунтаардааҕы Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл улаатынан холбоһуктаах түмэл үлэһиттэрэ 100% вакцина ылбыппыт. Вакцина ылыппыттан күн бүгүҥҥэ диэри ким даҕаны ыалдьа илик. Күндү Сунтаарбыт дьоно-сэргэтэ, бука бары вакцина ыламмыт, коллективнай иммунитет үөскэтэн бары харысхаллаах буолуоххайыҥ. Сотору кэминэн саҥа дьиэбитигэр үлэбитин саҕалыахпыт. QR-кодтаах вакцина ылбыт дьону барыгытын күүтэбит. Мин вакцина туһунан кыратык этиэхпин баҕарабын. Бастаан вакцина туһунан араас сурахтар истэммин наһаа куттанар этим. Ол иһин ылбакка сылдьан бараммын, токкуйдаан бараммын бараммын ыллахпа сатанар диэн баран ылбытым. Онтон хайын дьиэ, мин дьиэ кэргэним оҕолорум ыалдьаннар биһиги икки студеным уонна мин буолан эрэ ыалдьыбатахпыт уонна бары ыалдьаннар өр баа карантиҥҥа олорбуппут. Онон сүбэлиэм этэ, бу вакцина туһалааҕын именно бу биһи курдук хаастаах дьоннор куттаммакка, гыммакка баран вакцинаны ылыахтарын наада. Вакциналаах буоламмын сөбүлүүр дьарыкпар сылдьар кыахтанным. Ол иһин Сунтаар улууһун олохтоохторун барыгытын вакциналаргытыгар ыҥырабын. Оччоҕуна хааччаҕа суох олохпутугар түргэнник тиийиэх.